Ya, jadi untuk tema hari ini adalah tentang pemilu ya, minasang. Tentang percakapan tentang pemilu. Yoku aru kotoba toka phrase. Hai. Ja, mulai ya. Biasa kita ada dua percakapan. Yang pertama ada percakapan antara dua orang, namanya Santi dan Agra. Santi Agra. Santi wa jose, Agra wa danse desu ne. Ya, jadi kayak ada percakapan ini. Coba saya baca dulu ya, nanti minasang satu persatu baca dan coba artikan. Jadi saya baca. Mas. Kemarin kamu nonton debat capres nggak? Nonton dong, seru banget ya. Iya seru ya, kita jadi tahu visi misi masing-masing capres. Bener banget. BTW, kamu udah tahu mau milih siapa? Belum tahu sih, belum ada yang serak. Mau lihat lagi debat selanjutnya. Iya sih, emang harus dipikir matang-matang sebelum memilih. Beda pilihan nggak masalah, asal nggak golput aja. Iya, jangan golput ya, karena suara kita menentukan masa depan negara ini. Hai, minasang, do desu ka? Bagaimana minasang? Ya, kurang tahu. Banyak yang kurang Kosakata tahu banyak. ya. Kosakata Oh banyak ya, kurang baik. tahu. Ya, Oh iya ya, nanti kita bahas bersama-sama. ya. Sebelumnya selamat datang Shimizu-san. Halo, selamat malam. Selamat malam. Ya, tema hari ini tentang pemilu ya, Shimizu-san, tentang senkyo. Senkyo ni tsuite. Hai. Ya, yoroshiku onegaishimasu. Terima kasih. Oke, baik. Tadi sudah saya baca dan ada beberapa kata berwarna merah. Pertama ada capres. Capres, tahu? Capres. Ini singkatan ya. Capres, calon presiden. Ah, gitu. Calon presiden. Daitoryou no, あれですね。大統領の、候補者ですね。calon presiden. Capres. Mina imasu. Capres. で、このデバットはどうですか？デバット。なんか講演みたいな、演説みたいなんですか？そうですね。デバットはですね、何ですかね。討論会ぐらい、まあ、討論会みたいです。討論会です。討論会, debat capres. Jadi di Indonesia ada acara di TV debat capres. Jadi kalau di sekarang itu ada 3 kandidat ya, kandidat itu. Biasanya calon presiden ada 3 capres. Jadi seluruh orang Indonesia bisa lihat bagaimana apa ya, visi misiですね。visi misi 大丈夫ですか？visi はビジョンですね。ビジョン。で、ミッシーは、まあ、ミッションというか、ミッションというか、何ですかね、使命ですね。使命。ビジョンと使命ですね。で、そこから見れますね。なんか、何ですか、質問とか答えたりして、なんか自分の考えとかを、話せる場所ですね。そのチャプレスたちが。だからみんなそこから判断することもできます。インドネシア人は。はい、bisa. Jadi ada acara debat capres. ことは、kamu nonton debat capres? その、何ですかね、チャプレスの討論会とか見たのみたいですね。kamu nonton debat capres? はい、フィシミシは大丈夫ですね。さっきも言ったんですけど。で、次の言葉は、スラッ。スラッですね。この A は A じゃなくて、すみません。A じゃなくて、うですね。スラッ。スラッ。ちょっと難しいですね。スラッ。スラッ。スラッは、どんな意味ですかね。どういう意味ですかね。スラックはですね、なんか、ピンとくる。Jadi, apa ya, mungkin bisa dikatakan pas di hati. Jadi, apa ya, まあ、好きになるとか、なんかピンとくるとか、そういう意味ですね。スラッ。スラッ。
よく使います、この言葉ですね。ちょっと日常的な会話でよく使います。serak. Belum ada yang serak. はい。tidak serak とかも、enggak serak とかも言いますね。はい。じゃあ次は、matang-matang. Harus dipikir matang-matang. Matang-matang, apa ya artinya? Miho-san tahu? なんか、しっかり考えるとか、そうです。benar. Jadi dipikir matang-matang. しっかりと考える。matang-matang. ちゃんと考えるとか、しっかりと考える。Ya, betul. Bagus. Terima kasih, Miho-san. Beda pilihan, nggak masalah. Asal. Asal. Asal は、なんかいろんな意味がありますね。asal は例えば、Anda berasal dari mana? なんか、どこの出身ですかとかよくありますよね、asal。だけど、この asal は、ですね、コートの言葉なんですけど、よく会話で使う言葉。で、asal はね、で、yang penting と同じ。一番大事なのはとかっていう意味ですね。asal で、イコール yang penting で、大事なのはっていう感じですね。はい、その言い方です。で、次ですね。最後。これはすごく選挙の時によく出る言葉です。golput。ちょっと特別な言葉なんですけど、golput はですね、golongan putih。で、putih は、putih の色ですね。白いですね。で、ゴロンガンなんですけど、ゴロンガンはグループっていうことですね。ゴロンガンプティ。ってことは、白いグループっていう意味ですね。で、これは、どういう意味ですかで、これはですね、何ですかね、選挙の時に私たちが、写真と名前、jadi saat memilih calon presiden, ada foto dan nama di surat suara。surat なんですかね。なんか一つの紙になんか写真と名前ですね。と、あと番号です。123とか、なんかその、大統領の、候補者の番号とかつけて、で、その後、なんか、で、私たち、選びます。選挙する。なんですかね。選択する。memilih dari situ. Kalau golongan putih ini, maksudnya apa? なんで白いっていうことは、kenapa pakai istilah putih atau kenapa pakai kata putih? Karena で、その白い紙の一つの白い紙、なんか写真ですね。写真、画像ですね。画像とインドネシア語を学ぶ最高の環境がここにある。ジャパネシアライブカレッジ。ジャパネシアライブカレッジはいつでもどこでも、そしてどんなレベルでもインドネシア語が学べるオンライン学習プラットフォーム。ライブ授業、自分のレベル、学びたい内容に沿った講師の授業に参加し放題。入門者から上級者まで、翻訳授業からフリートークまで、様々な授業が揃ってる。ライブ授業に参加できなくても、後から動画がいつでも見返せます。でも、一人じゃ不安。そんなあなたも安心。JLC では受講者同士の交流もできます。わからないことは Facebook グループでいつでも質問ができる。特集コンテンツ。多彩なコンテンツを手軽にオンラインでリスニング、日常インドネシア語アニメーション教材、語彙、文法、あらゆる教材が使い放題。初心者でも1日3分から毎日学習ができる。上級者にも検定対策したい人にも自分に合った学習コースが組める。インドネシア人と話したい、検定に合格したい、もっとインドネシアと近づきたい。 JLC はそんなあなたの願いを応援します。登録は簡単。新規登録から必要な情報を入力するだけ。いろいろたくさん、いつでもどこでも。ジャパネシアライブカレッジ。